Rasulullah SAW bersabda, manakala kiamat terjadi, Allah memberikan sayap kepada sekelompok umatku, maka terbanglah mereka dengan sayap itu menuju surga. Mereka berlapang-lapang, bersenang-senang di surga itu semau mereka. Jadi begitu kiamat, dibangkit yang dalam kubur, Allah beri dia sayap, dengan itu terbang menuju surga. Sampai di surga bersenang-senang dengan nikmat surga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan channel Nasihat Islam. Semoga apa yang disajikan bermanfaat bagi kehidupan kita dunia dan akhirat. Jangan lupa bersyukur alhamdulillahirrabbilalamin dan membaca salawat Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi amarana bi talabil ilmi wal ma'rifah wa wa'ada man talabahuma binaili ma talabah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu ila kaffatil ummah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyir rahmah sayyidina wa maulana Muhammadin syafi'il ummah wa ala alihi wa sahbihi wa zurriyatihi wa man ittaba'a sunnatah, amma ba'd. Ridha itu ditandakan dengan mengucap alhamdulillah fi kulli hal. Dalam ilmu suluk, ridha ini kedudukan yang sangat tinggi. Mengucap alhamdulillah ala kulli hal. Dapat untung alhamdulillah, dapat rugi alhamdulillah, sihat alhamdulillah, sakit alhamdulillah. Ini orang yang duduk di makam ridha. Orang karena musibah kehilangan kendaraan, sepeda motor rekam juga hilang, alhamdulillah. Napa ba alhamdulillah, untung sepeda motorku hilang. Jaka anak biniku hilang nggak ya pak? Jaka anak bini hilang, alahan pada sepeda motor itu. Anak bini ikam orang hilang, alhamdulillah. Untung ada aku nang mati. Jaka aku mati, tamat riwayat. Nah ini orang yang alhamdulillah fi kulli hal ini yang mestinya kita berusaha untuk mencapai kedudukan itu dalam dunia ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza kana yaumul qiyamah ambatallahu ta'ala li ta'ifatin min ummati ajnihatan fayatirun min kuburihim idal jinan yasrahuna fiha wa yatana'amuna fiha kaifa sya'u." Fataqulu lahumul malaikah ra'aitumul hisab fayaqulun ma ra'ayna hisaba. Fataqulu lahum hal juztumus sirat fayaqulun ma ra'ayna sirata. Fataqulu lahum hal ra'aitum jahannam fayaqulun ma ra'ayna syai'a. Rasulullah SAW bersabda, manakala kiamat terjadi, Allah memberikan sayap kepada sekelompok umatku, maka terbanglah mereka dengan sayap itu menuju surga. Mereka berlapang-lapang, bersenang-senang di surga itu semau mereka. Jadi begitu kiamat, dibangkit yang dalam kubur, Allah beri dia sayap, dengan itu terbang menuju surga. Sampai di surga bersenang-senang dengan nikmat surga. Ujar malaikat, hara'aitumul hisab. Ikan masuk surga tadi dihisaplah ada. Punya pendahuluan pada orang. Sunyi lagi surga datangannya sudah dihisapkah? Mereka menjawab, kami tidak melihat hisap. Kami tidak melihat razia kadada. Adakah kalian lewat titian siratal mustaqim? Mereka menjawab, kami tidak melihat titian siratal mustaqim. Apakah kalian melihat neraka jahanam? Mereka jawab, kami tidak melihat sesuatu. Fataqulul malaikah min ummati man antum. Kalian ini umat siapa? Jadi malaikat, umat siapa? Nang kada tahu dihisap, kada tahu di titian, kada tahu di jahanam, tang ada sampai ke surga. Min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami ini umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fataquluna syatnallah hadithuna ma kanat a'malukum fid dunya. Jadi malaikat
padahal pahlawan kami apa garang amalan ikam dalam dunia sehingga bisa terbang dari kubur langsung ke surga. Orang masih ada yang berjalan hanya menuju kubur ke padang mahsyar, ada yang dihisap, ada yang macam-macam. Apa amalan kalian dalam dunia? Fayaqulun khaslatani kanata fina babagna hadhil manzilah bifadli rahmatillah. Dua perkara yang mana kami sampai kepada ini martabat dengan anugerah Allah. Fataqulu wa ma huwa? Apa garang yang dua itu amalan ikam ya malaikat? Kunna idza khalawna nastahi an na'siyah wa narda bil yasir mimma qusima lana ila akhir hadis atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hanya dua amalan. Pertama, kami malu maksiat kepada Allah walaupun di tempat yang sunyi yang tidak ada manusia. Malu maksiat kepada Allah walaupun kami di tempat sunyi tidak ada orang. Yang kedua, kami ridha dengan apa yang diberikan Allah. Ridha. Apa yang ditetapkan Allah, apa yang dihukumkan Allah, apa yang diputuskan Allah, kami ridha. Nah, ini bab kita, ridha ini. Ridha orang yang selalu senyum batin dan zahirnya pikul lihal pada tiap-tiap keadaan. Para muhibbin rahimakumullah, jadi menghadapi sesuatu yang terjadi di dalam dunia yang kita masih hidup di atasnya itu, hendaknya kita bisa ridha tadi dengan sesuatu yang kita temui yang tidak sesuai dengan kehendak kita. Ridha. Wa in kunta la tablughu maqamar ridha falzami sabra fa inna fi khairan katsira. Nah, jika engkau belum sampai kepada ridha itu, kadang-kala kita ridha lagi. Hilang barang ikam hilang, alhamdulillah, kadang-kala lagi kayak itu. Kada sanggup lagi. Falzami sabra, lazimilah sabar. Sabar nih, la haula wala quwata illa billah. Jurang jam dapat musibah, la haula wala quwata. Lama sebutannya la haula wala quwata illa billah. Artinya sakit, cuma la haula. Sudahlah, sabar. Namun kita kada sanggup ke makam nang ridha tadi, ini kedudukan nang wajib kita duduki mau kada mau. Makam ridha, makam alhamdulillah, makam sabar, makam la haula wala quwata illa billah. Sayyidina Umar bin Khattab berkata bagi seorang laki-laki yang mendapat musibah, in sabarta madha amrullah wa kunta ma'jura wa in jazi'ta qadha amrullah wa kunta ma'zura. Ujar Sayyidina Umar kepada orang yang kena musibah, jikalau kamu sabar, itu sudah keputusan Allah, engkau dapat pahala. Jika engkau berkeluh kesah, itu keputusan Allah dan engkau mendapat dosa. Nah, jadi imbah sabar ini dosa lagi gugurnya. Kalau kita kada bisa ridha, sabar ini. Sabar itu artinya biar aja muka kita masam, muka kita merangut. Nah, tetapi kita kadang mengeluhkan kepada orang lain. Kita kadang berkeluh kesah kepada orang lain. Kita hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, sakitnya parut, ya Allah, sakitnya dada, sakitnya ini. Nah, itu sabar. Tapi kadang mengeluhkan penyakitnya, penderitaan hidupnya kepada orang lain. Kalau sudah kita menceritakan kesusahan kita kepada orang lain, nah ini sudah keluar daripada batas sabar ngarannya. Nah, para muhibbin rahimakumullah, selanjutnya hikmah yang ke-25 dari Al-Hikam Ata'iyah. Pada malam hari ini kita kembali memperingati wafatnya salah satu aulia Allah, yaitu Al-Faqihul Muqaddam Al-Habib Muhammad bin Ali Ba'alawi. Dan pada malam ini kita membaca surat atau ayat 4 dan tahlil yang kita hadiahkan pahalanya kepada Al-Faqihul Muqaddam Al-Habib Muhammad bin Ali Ba'alawi dan keluarga serta zuriat beliau, khususnya
kaum muslimin pada umumnya, agar tujuannya Allah Subhanahu wa taala meninggikan derajat-derajat beliau itu di dalam surga, dan Allah mengembalikan kepada kita berkah ilmu, berkah amal ibadah mereka, Allah kembalikan kepada kita. Para muhibbin rahimakumullah, sekedar hanya untuk memberitahu, mungkin ada yang kada tahu Faqih Muqaddam itu. Nah, Faqih Muqaddam itu adalah seorang habib, artinya keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang urutannya nomor 17 daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, silsilah yang ke-17. Beliau ini sudah wafat 779 tahun yang lalu. Ngaran sidin Muhammad bin Ali, digelar Faqih Muqaddam. Faqih artinya seorang yang ahli fikih, muqaddam yang terkemuka. Di masa itu beliau adalah seorang fuqaha, salah seorang fuqaha yang sangat terkemuka, yang begitu menguasai masalah-masalah fikih, sehingga beliau disebut Faqih Muqaddam. Dan beliau diminta oleh murid-muridnya untuk membangun mazhab sendiri. Ada mazhab Syafi'i, Hanafi, Maliki, Hambali. Oleh pengikut Faqih Muqaddam diusul, pian ini sudah mampu seperti Imam Syafi'i, lebih baik kita maulah mazhab sendiri, mazhab Faqih Muqaddam. Tapi saran-saran itu ditolak oleh beliau. Beliau walaupun merasa sangat dalam sudah ilmunya, tetapi beliau masih merasa bahwa beliau adalah pengikut mazhab Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Nah, para muhibbin rahimakumullah, beliau dikenal sebagai wali karena mencukupi syarat-syarat orang jadi wali. Dan karamat-karamat beliau itu banyak sekali, kada bisa dihitung. Karena fi kulli sa'atin min sa'atihi karamah, setiap saat, setiap jam daripada jam beliau adalah karamat. Beliau mundar-mandir ke Sidratul Muntaha sampai 70 kali sehari. Sidratul Muntaha salah satu karamat beliau. Namun ada karamat yang paling istimewa dari beliau, yang karamat ini tidak dimiliki oleh wali-wali yang lain, yaitu adalah banyaknya aulia-aulia yang berasal dari keturunan beliau sampai hari kiamat nanti. Pada hari ini berapa banyak wali-wali di dunia yang berasal dari keturunan Faqih Muqaddam? Ada Al-Idrus, ada Al-Habsyi, ada As-Saggab, ada Al-Kab, macam-macam. Di mana-mana semua itu adalah keturunan zuriat dari Faqih Muqaddam ini. Kita kenal dengan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, tapi ada zuriat beliau sampai sekarang yang ada, kada diketahui dengan jelas. Nah, sedangkan zuriat dari Faqih Muqaddam sampai hari kiamat bertaburan di seluruh penjuru bumi, di mana-mana yang memegang wilayah kewalian dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi itu karamat yang paling besar. Para muhibbin rahimakumullah, Faqih Muqaddam ini beliau dikatakan qutbu madar tarikah Alawiyah, tokoh sentral tarikat Habaib, tarikat Alawiyin. Biasa tarikat Al-Qadiriyah itu pemimpinnya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Ada tarikat Sammaniyah, pemimpinnya Samman Al-Madani. Nah, ada tarikah Habaib, tarikah Bani Alawi atau tarikah Alawiyin, pemimpinnya adalah Faqihul Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi tadi. Nah, kita di majelis kita ini banyak mengamalkan wirid-wirid yang berasal dari tarikah Faqih Muqaddam ini. Oleh karena itu kita memperingati wafatnya beliau dengan harapan itu bisa menumbuhkan kepada kita kegairahan, semangat untuk kembali mengamalkan apa-apa yang beliau ajarkan, baik itu berupa ilmu atau amaliyah kepada kita. Nah, para muhibbin rahimakumullah, ada karamat daripada beliau yang disebutkan bahwa beliau ada mempunyai seorang pembantu. Pembantu beliau ini suatu hari berangkat ke Afrika
Berapa lama di Afrika, datang kabar kepada keluarganya bahwa pembantu Faqih Muqaddam itu meninggal dunia. Keluarga pembantu ini datang kepada Faqih Muqaddam mengabarkan, wahai Faqih, bakas pembantu pian dahulu itu mati di Afrika, ini ada kabar. Fa'atraka ra'sahu qalila, Faqih Muqaddam menundukkan kepalanya sesaat. Beliau menjawab, lam yamut, dia belum mati. Ujar keluarganya, di mana pian tahu belum mati, ini kabar sudah ada nih mati. Ujar sidin, aku tadi sudah mengontrol ke surga kada terdapat inya. Aku sudah mengontrol surga kada ada pembantuku itu. Maka orang jadi pembantuku itu ahli surga, ujar sidin. Sudah kuliti surga nang lantai 1, lantai 2, surga eksekutif, surga ekonomi, sudah kada ada pembantuku. Berapa lama kemudian muncul, kali hidup juga masih sekalinya. Nah, ini salah satu karamat daripada Faqih Muqaddam. Nah, jadi dengan cerita ini kita boleh berharap kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kita mengamalkan ajaran beliau, wirid-wirid beliau, mencintai beliau dan zuriat beliau, kita dimasukkan dalam golongan orang-orang yang pembantu beliau itu. Amin ya rabbal alamin. Nah, para muhibbin rahimakumullah, beliau ini meninggal dunia malam Jumat. Ada yang mengatakan hidup 30 bulan Zulhijjah tadi. Makanya biasa haulnya diperingati pada bulan Muharram karena wafatnya 30 atau akhir daripada bulan Zulhijjah. Dan kubur beliau dikenal diziarahi di kota Tarim sana. Jadi kita bertahlil malam ini, dengan tahlil ini mudah-mudahan derajat beliau lebih ditinggikan lagi di sisi Allah, dan kita sebertaan mendapat berkah ilmunya, berkah amal ibadahnya. Demikian pula keluarga kita dan zuriat kita dan orang-orang yang kita cintai. Wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أفضل ذكر لا إله إلا الله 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 لا إله لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم
سبحان الله وبحمده سبحان الله بحمده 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين الفاتحة إلى